Kok borok rwchapmung boda Bhojpuri rwchapmung hai double meaning kokthai wngna naikha. Kutung kutung mal khanganda lodo lodo wngkha khajao tamo doktwilo tongkha. Tei kok borok gan rwchapna kwrwng rumi mura chwng sleng kokthai bai gan rwchap tongnai rok no jolijagui tamo saka. Mwtui hai sleng kokthai bai gan rwchapma bai chini kok borok rwchapmung ni tamo khoti wng. Hadai khe salaimani twi kisa kok norok nai tongdi ani channel o paiya sa. Norok jotono nugkha na chini tripura ni gan rwchapna kwrwng bukhukjuk rumi mura sing kaisa video khaiwi bo kok samani kok borogo sleng kokthaini twi je gan rwchap tongnai rok no bo chajakya wngwi samani norok je kokthai hamya nawi rwchap tonglaimani amo bai thik no views kwbang mano. Haifano chini society o omoni hamya impact bo kwlaiyo hinui bo saka. Bo teibo saka norok ni o kokthai hamya rok no correction khainani wngthuk. Tei bo teibo saka o kokthai hamya bai rwchapjak gan rok no bujiya wngwi chini cherrai rok stage o thangwi perform khlaio hinui. O kokle nangmani kok kaisa saka kokthai hamya bujiya wngwi chini cherrai simiya o kwrak chakra rok bo kalabari wngkhai holabari wngkhai gan no tamnaiwi bwswk mwchlai tong. Tai mwtui hai kokthai hamya twiwi gan rwchaplai tonglaima rok gan swlai tonglaima rok ni twiwi bo chini kok borok rwchapmung ni value bo onekno komui thango. Tei baksa borok ba bukhukjuk rumi mura sing no o kokthai hamya bai gan rwchapmani khorang twisama nugui support khaikha tei baksa borok hwnkhe ba amono tabukni jugni choli tongmani gan hinui chajakya wngkha. Hinkhe norokno sachodi kok borok rwchapmungo o kokthai hamya bai rwchapjak tongmani rwchapmung no chini kok borok ni bagwi bwswjaro twi kaham bwswjaro twi hamya comment khe sadi. Hinkhe ani channel o norok chajak khaiba like subscribe share khaina tapukdi teibo kwtal kwtal video nainani bagwi.